Central School alongle pini Bihari aplang bak cherai det. Mane inut dak puta mayo eviction nam. Lasi amutpi abangke karcho nangji atum kali, karcho ningri nangji atum kali. Kopine dhup dhuna pen itum ardom lele, pati lele akenang ave ilitum. Ilitum akenang abangke rat aso, rat si kachepathe pini CEM pule puta alangli ke rat aso. Apotsi sitame pini ke keklem thute ongsi pini ke ardom thurong klem noi. Karbi atum ke emethang ivi phiki punang pen anparta Karbi atum kachesong e kachesong padu hemprek hanglo, hemprek ta nangji, sitame jasemet pet Karbi atum non apor abangke elongle phelang helo athepi alam lo ya, elongle phelang helo ajit kebilo. Pini ephan nangkardep, pini ephan nangketheng, pini ephan nangkechok, pini elongle phelang nangkithi, pini eman apeng nangkave alongsi pini arjap ilang pulo tangte, penap penap tik CEM Tuliram Ronghang penap penap lo kedo poke. Komat arahi pensi alangli pini CEM kecho. Pini komat ajoine pensi pini alangli CEM kikhilong bom. Pini alongle phelang kithirong pini pi apotsi kithirong bom. Lasi athepi abangke jasemet pet ke alangli inut Karbi. Laso apotsi isi pini abang achuningri lapen anparta jongsi kekroikre bomlang pulo tangte kachesong amede kethepo. Ta lapen anparta Karbi Anglong atok anok kedo a-Karbi atum ta pini Ronghang akur, pini Tisso akur, neta Karbi, neta Ronghang ke, neta Tisso, neta Karbi ke pu chipubom. Sitame pini labangso kachipu ke ko-an ahok ma, ko-an keklem kangtung ma, lapen ko-an me ma, la-an ma Karbi chinghon ma, halaso abangke pini Karbi Anglong atok ano kedo a-Karbi atum pini chepangthek nangpo. Pini chepangthek nangpo, lapen ilitum rong rup keklem kedam nangpangthek nangji, langne athe, pini laso lake dak ke song alam ta ave, party alam ta ave, dhorom alam ta ave, lake nelongle pu alam lake, Karbi alongle, lake Karbi atum alongle pu alam lake. Lapu jasemet abangke. Nanglitum labangso akachesong kepon lake ove kimi atum aphan misleading lapen ove kimi atum aphan apor kapanahok pu alamthe sitame, kachethanthe ave, lasi laso aputhak nanghin pen kopisi paklar ingtung. Misleading pulote eviction klemte do ente. Ivi kipu nang hala dak chobai ma. Ereng keso nang hala dak chobai ma. Nelongle nangkithi hala dak chobai ma. Nehem nangtharli hala dak chobai ma. Karbi atum aphan achu kivung. Karbi aphan kevarpi. Karbi aphan nukak rong hana charchi mason apran kedam nang. Karbi aphan nukak pen kechor pen aphu chor bedak piu alongle kedi hala dak chekenang mante. Hala dak mislead mante. Lasi athepi abangke pini Karbi atum ke aphrang ke Karbi pu kachepathe, achepathe dekche pen party lapen song kapathe si kevirlo. Pini ka Tuliram Ronghang kehai atum halaso angthun nangpaman nangmelo. Pini ka-mislead ke nangtum klem dano chesong seling ton ko itum. Public ke noi. Pini eviction klem tong thek thek ta pini council pen keklem ura sondo pini klem kidet pi apot si chesong bomlo ke. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen pini keklem ura son, pini karjap ura son, pini Uttar Borbil ason pini VGR along hadak ke council alongle chadi ta pini klem kidet pi apotlo. Lasi athepi abangke pini party kapathe si pini klem ingtung kedetlo pini. Laso kachari, government atum abang kachari atum team Karbi Anglong Tuliram Ronghang kehai ke la keklem kangtung ke party kapathe apotsi pini rat aphan kapanang hulo lasi. Alangli ta chuningri abangke Karbi aso vek lapen Karbi avi vek si kedo apot longle lapen Karbi aman an ke chekhang da la-an ke Karbi aphan abang chepathe thapo abang ili mo chepung tung abangke. Nanglitum labangso kachesong ko-an ajak dingji ko-an angdeng ansi nanglitum chesong ikji. Lake chunche det pu chu, jongsi chunche det pu tangte lake Karbi ke kevirlo. Kaita ningjelo Karbi atum hemprek kehang ke, hemprek kehang ke jakong si kehang chot. Ta labangso hemprek le longlo ta kekim ke laso dak ta alongle alongsi itum kimji. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pini laso alongle ajoine si pini Karbi Anglong Autonomous Council ajakong kelong. Apotsi laso abangke chunche tik abangke lake sangmolo Karbi atum ardi Karbi aphan ingnek choi detpo, Karbi arai hi si nang-avedet thangjangpo, Karbi atum ke nangkave, nangkisung binongpo pusi laso kachesong ke lake chunche tik ke lake amede kethebompo. Arong dobom, amede thebompo, non ilitum kachinine abangke Tuliram Ronghang kehai dak kachinine abangke alangli 10,000 a-Bihari aphan tong alangli karbomji ma, kapatheji ma, kachinghonji ma, mate lakh pho a-Karbi aphan kachinghon kapatheji. Halaso abang jasemet pen abangke. Choro lake hai. Alanglitum keklem kedam nelitum NE Karbi Live along kaiketa nangpaklang pon, pon lapen dak inut banghini